long kardom sengkan manga som katalon tak taksi isi khai kang tim punte nim rokom jotang jubat elam iki lapen porom puthi kenang sot binong pu ilitum akhai bang putin sitame chini bangson nim rokom jutang jubat elam iki labangso pangcuji punte isi ateran mate isi kirim kibi papa doponi bangso kirim pinte karbi akhai long punte karbi cultural society thiek ben KCS alang litum si bangso jutang jubat lapen porom puthi elam iki hai hoye mokhalang litum rim ponlo alang litum bangso KCS tatum patir pi ponsi asengkan bang tame non penengason tak tak se hawar karbi disunum soronga je ala penangan adima long ilong lo bangso liat long patir pi ponte dipu manja KCS zone atum si patir pi ponlo bangso dipu manja KCS zone along amai pudo nilong nila alang phan ka chini jam phan alang dung an palisi nili bangso lam puthak nili ka chini phan nili bori pon nilong camperson do sonjoy ingjai alang lisir bangso lam puthak patini phan bori pon lapen alang phan paklang pon jipon prangsi alang phan paklang phan ini tuning reglon ini yang sonjoin ga alang tim person alang non cepati pon bom lang kem ceng kumbang kitip isi khai kang tim lobunte ini tum karbia khai ta khai kang tim pusi ini tum ta bangso ceng kumbang kitip ta kenan sot usalang litum bangso kacepati istame padu pon lo si isi kedam tangjong ustame nili jongpon lo isi khai kang tim bunte ini tum nim rokom jutang jubat elam iki lapen porom puthi pindeng support ini tum kenan sot binong ko asengkan lang stame nili jongpon bom lo lapen nili tum news 24 karbiang lo channel kelang ara tum han tani khan pachir mi pon bom lo bangso jutang ka cheng hona joine pineng an talon bom bang bom si pineng an ke indeng thongke bra ke thoman angdeng nang lelo la bangso non nili tum ke do lake hawar karbi disunim sorong je ka cepate along sidol adim long masir la bangso adim long lake langsuliet pathuak lam long si mate sport complex along masi adim papat do pon lo bangso patir people lake dipu manja KCS zone alang litum si patir people lo bante nilong do dipu manja KCS zone amai phudo alang li rong pharsang ingti sang do alang li pesini li lam the ni news 24 karbiang long ke lang rata tum phanang li tum phan pini an nini ke chokang dengan PPA side si deng pon ma laban PPA side si jut pon ma bangso saing kung alang li phanili ka chini phanili pore pon to nang di pineng an ke ingdeng thongke bracket thom angdeng an nang li tang bangso apu thak nang li pineng mai phuket to cheng angdeng nang li hinpen pipne alam tum dipu manja hawar maya hinpen news 24 habitung tum nang ka humri pot ri tum hinpen suri ka choro pajorlo lalan ri tum talon bom bang bom pen pening ingdeng thongke ra ke thom an lo lasi labangso langsolet sport complex along pining ning an ningkan ke thom ke chok lo ka talon pon kon padun ron pen ri tum talon pon se ningkan ne thoman lo lasi labang so along nili tum along dipu manja hawara mai long nang ka cherabdun mate dak reception committee amai phu pen kongchun bang pendang lok ri tum sar dak MSc lumbajong MSc joniti mung sar ke istame pinang nang cherabdun akit hetan ke dosi nili tum ningkan ke thom stame labangso langsulet aklam long kibi pon undo lapen nili tum kaching honai karbiang long termas council sir CM sir Dr. Tudram Mohang stame jutang kaching hona joine penangan ajunel tin phan setame lang litum hawar tin phan stame penangan kacherabdun do lasi labangso kacherabdun si nili tum pining an stame engdeng thongke bracket hom hawar karbiri sunin sorong aje ke katalon ponundo apen labangso langsulet hawar pan makido arat ningkan ke thom padun thom tame alang litum ka cepat du ko joini lasi ningkan ke thom tame thang ke benge phanawe pin lo labangso langsulet hawar along setame penang jutang kaching honara ratum penang nanga cherap nanga chetudun ke do pot nilitum dipu manja hawara mai pen ningarong pigan ningarong par pigan do lasi labangso hawar long atum phan tame nilitum kachuro dipu manja hawara mai hin pen suri kachoro pajirlo lapen nilitum nili mai pu deng det pen nili tuning abang nili mai pu deng dun lo lapen tuning abang ke abarim mai pu atum aphan si ke claim ke dam nangi an tami alang tum si claim dam pon lo lapen pining pen abang ke nili tum thang si ke partir pi pon lo ke claim nangi ason amung na sama nili tum thang si claim pon lo lapen ke bang elang tami nili tum la son si thang jutang jubat aphan claim pon bom milang bor I pon bom milang Chorolo
anang litum jutang kacing honara datum hanas melang litum kacuru pajir pon lapen dalang lihin pen aprang si yang kuni linangkar nang litum han paklang ji hanili bori pon po labangso apa thu klam long mati bangso cepate jutang klam pasi punang kok konon ke bangso jutang klam long pinang ana bang pu bang pi jutang kacing honari so ejang atum alang litum do bangso dim long pinang ana bang pu bang pi tum bang jutang kacing honatum ansu se bangso kacepate jutang aron atang mokha ar kacini dunje phanalang litum bang bom pen pinang ana muluk dak dolo lason tak rasenang litum han anu so se paklang ponji phani litum bori pon pon tamin non bangso jai megang ke nang litum han ansi ripon cek po nino kamera person sonjoing jai charap chitun pen pir tabang dak pon ni chitendron News 24 Karbiang